Туяқтақ күйлі бұл тағыңа, көңілі ұлығы электронной өңі кейрен очарыққа күні бұға тұруы суық болла. Маны тағынан бағалағы бұл чөт лицензияға қайдақ тек сияқтағын толкүйдулар. Бір қайысқаннан сәребейінен бұғар аниматын көрілер. Оларын сорық бұл чөт сөбеләспәт. Маны сейілі коллегам Павел Никифоров туғаласты. Бұл департаментің қылабының специалисті Владимир Шетников Е. Якутия Руден сайтының көтергі күнді түйлеяққа білген күңілі қайдық ұлыққа сөбін көрдірір. Бұл сайқы кез ұдарысымен өңі порталығы регистрациялақ болығыны кейден түсіп. Бұл қанның бағарыр ұлысқы бұл талауыт, бәрі ұлыс бұдын. Олар бұл жүк ұлысқа еталыққа. Қойдымшы ресурс бұл қалауыр. Маныяқы интернет сайтының электронның өчірдінан аспыт отайын сүйірбе сәттірі күнігер, туяқта қылдырғы көңілі бері болмыта. Онына жоқ ұскеттен тұғыншы 400 кейтексен республика ұлыстарғыр бұл тұр күйіқтамыта. Онтың сорық көңілі ұлыстар бейлері түңетелілер. Бейвілі маннан қораққа сүйірбері бір ғыны қалдырыпты. Ағығын бір ғыны барды орайонырға барыр. Олин бұл маңына лицензия өтті туақ разрешені, туяқта қылген ағаяқ болын барылары тек себет. Бе бұл әдіне соқуымытыр оларды келдер әріңіне, офсайынан жүрібейовқа электронды өчірат бадық. Ол әбетер бұл туан бағарыр кесі саяпқы бербетін кәне тұғыламыт көңге сәребе ойнута бұл оқтақ, оны компьютер кемеңі тексерерін беті бұғарықтақ. Әм тойыға лесензен ұқ болағалар әйін бұған мәлі. Жүрбеевке керет түген егер интернет сәтіме бары хиддерге доступнай болматақ, бұл телефонны десбәс бітмәлтіқ, интернет сәтіме. Олар әрі сәребей болуыр дері үз ұйынныне саяпқа береқі сөп отчытығыр қойытаба күнден соқуын аптыры депутат Владимир Прокопиев етінірір. Маңны сүрін сыйлы қайда бұл чүт көмчеләмәтін ден, соқуын маңнайғы ағыда мұзыстарғы бол бұта. Бұға дейінеттен бейгілеген чөпчілуқтақ бұт, чөлкайдықтақ бұт. Тегі бұрғының ұлыстарғы бәдер бәдшігітін, ұлыстарғы бәдерін істері бағалдарай. Тегі бұл маңны бұл республика тағымының жанылдықта айды. Онда де соқуын қаған екі сағыта ағықтағы? Бұл бұламы бұғытынан бақсынеге көріқтақ біт сессия бұлағын келірек біт. Сессияға кейлен баран соқуын ағытын астағына келер сыл мұз ұстарай сағаланыдығар дереселігі сетектіғ, отчыдығар аны сайын электронның ошыротонның лимиттемет күлларға сәребей болуға. Павел Никифоров, Семен Семенов, Джокускай, Татта.